aji mangiwa. Ngaran aji ugi kakon tekap sira marikanang sasana. Yan ta manceling ing maragan gané marikanang sarira. Angawé, aja ngeragang mapan Sang Hyang Agni ing sala permargan. Sugra tampi kemulan Hyang Betari Déwi Durga. Tiang nyingkih gati rauh ring arep Hyang Betara mangkin. Makta sedih mangkin ngrasa hatiku. Nénten sida sidi, titiang mangkin niki jagi ngigel ajaka cening ajaka makejang. Eh, panah-panah amémé makejang. Menahan, menahan, Mas Surya, Mas Surya jani. Yadiastun ja mémé marupa kadi kebo marcuek, mabatis kadi kebo. Terus aja ajaka mémé jani, néné ajaka bareng-bareng ngigel ajaka mémé jani né. Yadiastun karasa pati hatin méméné jani jani. Pakrae, pakrae, Mas Surya ajaka aja. Ring aji sastra Hyang Hanawarna ngalaraken aji pakéwala. Ngaran aji ugi katon tekang sira marikanang sastra. Yan tan megat ling ing margan geni marikanang sarira. Angawé ngoco gerakan ke mapan Sang Hyang Agni ing saha pamargiannya. Mémé mata megah gunung, mata mahan bawa, barura, tangan tegak kita yang ngalaraken gunang aji sastra. Riara, wus jangkep ikanang aji sastra. Moga-moga tan kenang soson upadrawa angawé-ngawé ikanang carita. Samangkana amunggul gunang takwa carita. Kayang mangké. Segera kabeh kepukulan yang Déwi, Déwi. Mapamit, mapamit, sampun titah nyidang katur ring ngarep Ida Betara. Mugi janten wénten kabebasan dénten. Magenah ring angkasari. Ida.